hk'aw lo paˍ veuꞈ e chehˇ ve leh hk'awꞈ cehˬ te leh yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ pui teˇ nyi taˍ hpaw loꞈ e ve yoˬ le. 2018 hk'awꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le, 2017 hk'awꞈ peuˬ taˉ leh ngaˬ hui 2018 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaꞈ, hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ cawˬ hpawˇ ceh k'oˍ dawˆ leh pawehˇ ceh laˬ chehˇ-aw le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, บรรยากาศ maˍ laˇ chehˇ-aw le. Mehˆ hkui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ cehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ti taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ hk'awꞈ caˇ k'o hk'awꞈ cehˬ g'a cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ ve hk'awꞈ cehˬ lehˬ htawˇ cehˬ le, htawˇ cehˬ yehˇ ve. Hk'e te leh, htawˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui awˬ hpfuhˍ ti taˍ ve le, chaw paˇ awˬ kaꞈ hteˆ chehˇ ve le. Laˇ huˍ paˍ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ kaꞈ hteˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ mvuhˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ le k'oˆ caˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'euˆ leh ngaˬ hui haꞈ caˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaꞈ hteˆ chehˇ ve yoˬ le, chaw maˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve hk'aw hk'oˆ awˬ le suhˆ cehˬ suhˆ viˆ viˆ a ve hk'e le yoˬ mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ. Maˇ te chehˇ le, maˇ chi maˇ ve Laˇ huˍ yaˇ. Yaꞈ nyi teˇ htawˇ sheˍ,